Ya munawwir qalbi nawwirni binuril iman. Allah biterang hati aku, Allah berihu cahaya iman. Terang hati lun terang, buka kandang nur imani. Hati pengeh banceremen, bak meneen sinurani. Hati pengeh banceremen neberi berdeh ya Rabbi. Neberi hati lan bepengeh, neberi berdeh kalam ilahi. Neberi taufik dengan ilham, berilun faham hadis Nabi. Neberi mufhum hadis sahih, hadis dhaif belentukri. Menancit lam yang perleh, ba'di tipele wahabi. Ilmu fiqah neberi lan faham, bedeh jalan dum qaul mahalli. Kitab mahalli sabah syarah, minhaj fiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi alim fiqah, lama tamah dengan sufi. Salah sidra waliullah, mukhasyafah alim rabbani. Neberi bejut kitab tuhfah, kitab nihayah bulan tukri. Dua kitabnya cukup asah dalam sejarah madhhab Syafi'i. Menancit lam Fathul Wahhab, Mu'ni Muhtaj Qatib Syarbini. Kitab fiqah lam yang lain, Fathul Mu'in Al-Mali Bari.